Qhov 52 la qhov xub thawj na, yog qhov uas nws hais txog hais tias kom kuv rov qab mus saib qhov peb, hais tias kuv tsis paub txog txoj kev niam txiv nruab hnub hmo ntuj, kuv hais ncaj tias kuv kuj tsis paub npaum twg thiab, tab sis thaum me me raws li kuv kawm los luag qhia txhuam niam kom ib hnub txhuam ob zaug, txhuam nce toj, txhuam nqis hav, txhuam rov tav, txhuam lem lem, txhuam kiv kiv. Kuv tsuas txhuam tau npaum no xwb no, tshaj no thiab ces kuv txhuam tsis tau na. Yog zoo no xwb ces kuv txaus siab nroj. Npaum li koj xwb tau lawm. Cov neeg txom txom nyem zoo li peb no xyov puas muaj txoj hmoo. Txhob tos txoj hmoo los nrhiav yus mas, ua neeg nyob yuav tsum mus nrhiav txoj hmoo os. Es txoj hmoo nyob twg no? Txoj hmoo ntawd ne. Twg? Ntawm qhov tsau ntawd na koj pom. Ces kuv tsis pom li. Koj pom ntawd txoj hmoo. Nyob kiag ntawm no koj tsis pom ntag. Ntxhais, txhob yuav niag Xab os, Xab paub cai kiag li. Es twb muab tas rau nws ne. Tej niag ntxhais no cai tib nyuag hmo no xwb, txawm sim muab tag rau nws na. Es twb tsis kam, tab sis nws pheej tej taj, zoo li nws pheej yuav quaj yuav quaj, tsis muab rau los ntshe yuav tuag ne. Ntxhais, cas yuav ruam tas npaum li koj, yuav tsis saib yus kom muaj nuj nqis me ntsis, es yus yuav yooj yim tag npaum li koj. Ruam tag npaum li koj ces tsij sau nra nrog Xab mus na. Xyov tsam no nws puas kam coj kuv mus thiab a. Yuav tsis yuav los ntes kiag li mog. Es ua li ntawd tsam nws tsis hlub kuv ne. Hlub tsis hlub los mam hais tom qab. Pab, tias Noj Xwm tus niam yau mos mos yuav tis nrog Pov Khiav ne, nws hlub kawg, nej tag kis twb yuav nqaij rau noj xwb na. Ua cas yuav tsis khiav na? Niaj hnub tuaj nrhiav tshuaj quav cev ntawm kuv na, es poj niam hmo tas npaum ntawd ua cas tsis khiav? Niag tias nws ntshav dawb tas lawm thiab no ces kawg khiav xwb. Txiv, niam yog li neb hais na, kuv mas thiaj paub tshaj os. Niag yawg Noj Xwm ntawd tos niag poj niam khiav los pheej tuaj tham peb niag phauj tas li, pheej muab nyiaj peb niag phauj ntag. Es niag poj niam nws sib sib chim sib cav sib ceg, niag poj niam yuav khiav tuaj hu tuaj qhia kuv thiaj paub txiv. Tab sis kuv xav ntshe zoo li koj hais tiag yom, cov poj niam mos mos ntawd txog twb tau yus hlub tsis tau nws lawm ces ntshe nws khiav ntawd tiag Pab yom. Kawg khiav, kuv txhob xav lub ntawd ces kuv twb yuav niam yau ua ntej lawm os. Kuv xav tias yus laus lawm yus ntshav qhuav lawm, tsis txhob yuav no kuv thiaj li tsis yuav xwb os. Yog mas, thaum kuv ho tsis yuav cov mos mos ntawd los kuv paub tias yus lub zog tsis txaus lawm Pab. Ho yog peb niam yog ntshaw qhov ntawd xwb os. Peb poj niam mas ntshaw lo lus zoo thiab tus txiv uas hlub yus thiab tsis siab coob xwb. Pab, yog niag tsev no muaj puav txais yoov kawg yom, nws tsis ntshai txais lawv qab rau cov ne yom. Yog mas hlob, ntawm peb no muaj muaj yoov es puav thiaj los txais yoov os. Ua twg txhob kuv. Nyab, sab khau no yog sab khau khoj xeem yus mauj na. Nyab, koj xav pib ntau dhau los, yuav tsum ua paj ntaub twj ywm xwb pob. Txhob txais txais cua mas lawv tej txiv neej lawv tham lawm mas. Lawv, cas xav tham luaj na. Ua yuav tuaj dab tsi na? Peb cov noj kiag na, qhov nam xab lawv nrauj peb, kuv hais koj tias peb tsis tau tuag na, peb tsis txhawj na. Ua cas yuav hais ntau luaj li. Koj ntaus kuv dab tsi na? Ua cas sib tsis ntaus? Koj li teeb meem os. Lawv li teeb meem lawm, lawv mam daws lawv na. Es kuj pab hais kom lawv zoo siab mos. Koj tus ko koj chib chib qhov kuv yuav niam yau puas yog? Koj tsis pub kuv yuav niam yau cas koj tsis xyaum coj zoo kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau ua cas koj tsis yuav qhov peeb los tha kom koj ntxim hlub ntxim nyiam kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau cas koj tsis los nrog kuv khwv nyiaj kom wb muaj nyiaj kom txhob ntshaw luag lwm tus. Es koj xav kom kuv zoo nkauj koj puas tau muab ib qho nyiaj kuv mus yuav ib lub qhov peeb los pleev li? Koj xav kom kuv xeb xeb xij no koj puas tau muab ib qho nyiaj rau kuv? Koj xav kom kuv ntse ntse ib yam luag tej no cas koj tsis mus yuav cov poj niam kom nws kawm tiav doctor, es kuv twb kawm pom rau tsis tau tiav koj twb tuaj muab kuv yuav lawm, kuv ua cas ntse tau? Koj yuav kom kuv nrog koj khwv noj khwv haus no ib sij cuab ib tug me nyuam rau kuv, es kuv plab txaij tag kuv twb tsis tau mus nrog luag tej khwv noj khwv haus li, pheej yuav los cem kuv hab los. Ua Xav ua cas na Thaub? Koj xav paub los? Xav paub thiab nug mas. Yog koj xav paub ces muab koj daim dib los ntawm no ces koj mas mam nyas nkag qe qe nce ntaiv saud koj mus noog Xab saud lawm. Ab, luag nug tej cas pheej hais dog hais dig ntawd los? Ua neeg nyob na, koj yuav noog kuv koj tsis txhob noog tus ruam ruam li koj mas. Koj pom Xab dhau plaws qhov no dua hauv lawm, kuv tsuas pom li ntawd thiab xwb. Es nws nrov nws xyov es kuv niam yog ib tug saub es kuv pom tshab plaws no rau saud es kuv paub tias Xab ua dab tsi saud no los? Noog txhaum los? Koj pom li kuv pom, kuv los tsuas pom li koj pom thiab xwb es koj noog kuv, kuv ua cas teb tau koj lawm? Xab, ua cas rau koj lawm koj thiaj hais lus ntawd rau kuv na? Tsis ua dab tsi, no peb nyob xwb os. Ua cas, nej yog poj yeem tua nyuj noj los cas? Tsis yog tua nyuj. Hlob, yog tias nej nyob xwb ces tag kis txhob mus dab tsi, kuv coj kuv niag poj niam tuaj, nej pab muab nrauj rau kuv. Ntxub tshaj plaws. Nej cov ntawm koj mas tos tsis tau peb cov no ib nyuag khoom li, tam sim nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav xaiv ntuj tuaj luaj hais tas li tas li tas li. Es yuav tau los twb tsis tau tshais noj ib zaug li es tsis xav yuav. Tsis xav ua li tus nom li los ua nom los tsis muaj nyiaj hli noj thiab. Xab, koj yuav poj niam ua cas tsis yuav los nyob kom tsheej ib tseg, nrauj kiag tus no lawm sim yuav los thiab, yuav los ua zom ua zaws, yog nws tau poj niam ruam nws yog nws los zom zaws rau koj thiab. Saib mas, txaj muag dhau los yog koj txoj hmoo. Yog hais tias Xab txoj nqog teeb xum no yog, kuv xav tias Xab neej kaub nab lawm deb os. Yog kawg, nqog teeb xum dhau ces poob qab teeb xum li. Taj xum xwb ces xum xum xwb. Hlob thiab cov phooj ywg sawv daws, kuv hu sawv daws tuaj no yog tuaj pab khi txoj hlua rau kuv tus me nyuam, thiab tuaj pab noj mov noj nqaij. Kuv tsis tau hu nej txawm kom tuaj qhuab tuaj ntuas kuv los tuaj cem kuv na. Tam sim no ces txhua yam kuj zoo saib nkaus tiav thiab. Nej los nej muaj hauj lwm ntau ntau ces muab tais muab diav los peb noj ruag ruag nyias mus nyias vaj nyias tsev. Es hauj lwm teeb meem hauv khauj khuas ces cia kuv mam daws kuv yom. Es ua tsaug nej sawv daws. No rau mus cia rau peb thiaj zoo noj mov. Noj mov los sawv daws. Noj mov. Noj tiag, noj mov. Hu tuaj no tuaj noj mov. Koj ua siab ntev, niam Pob Cog, yog li ces muab lub nyuag ntawd rau koj xwb. Neb kav tsij mus tsev os, txhob tuaj ntaus koj txaj muag. Ua cas koj tsis mus tsev? Es kuv twb nrog lawv pw tas lauj. Phib, tej niag ntxhais tsis cas tsis tsim txiaj li, nyuam qhuav los teb pliag no xwb yuav sai luaj li. Tub, mus tsev. Ua rhuav plhuj dhau lawm. Lwm hnub Xab muab koj nrauj mas peb yeej tsis pab koj kiag li. Kuv tuag, kuv tuag lawm, koj tuaj deev tus Meskas no, kuv tseem nyob ntawm no koj tseem ua li no lawm los? Koj tsis ntshai kuv kiag li mas yog? You don't touch this girl. You leave her alone. Ua ntsej, koj tus ntsej muag no koj na ai dai los? Ai tseem nyob no ai tseem lib na, koj tsis pom na? You don't touch this girl. Hnub no ces koj cia dab na, rov tos caj siab. You leave her alone. Koj xav tias koj nkaum tus dab yawm hlau no, kuv ua cas tsis tau koj? Kuv khuv rau Captain Jolie 1968 in Laos, very good. I'm not sure this is so delicious. Not sure I'm going to like this. Wait, give me your hand. Yes. Xav, poj niam mus yuav Mes Kas lawm puas mob siab thiab? Koj xav paub kuv cia koj tus mus yuav. Ua, los nyuam qhuav hais xwb tsis npau thiab na. Ua cas tsis chim na? Tej no xwb koj yeej paub na, leej twg tus mus yuav los yeej mob siab, tsis tas nug thiab na. Paub tias mob siab ces kuj sib sib zog rau kom nws txhob khiav xwb mog. Tib neeg, ib hnub no koj niam tso tau peb tawb quav sib luag na. Tsis muaj neeg tso tau quav npaum ntawd. Ne, ces kuv tsis kawg heev kawg kuj ib yam li sawv daws thiab xwb. Tab sis tsov tom no siab phem xwb lim hiam. Kav liam, nws niam txiv laus laus ob peb hnub twb yuav tuag. Xav, los tom no soj, koj niam xav xav paub tias koj muaj teeb meem dab tsi saud no. Koj sim los qhia koj niam seb yog neb ua cas. Niam thiab txiv, tam sim no ces 99 percent qhov yuav nrauj. Thaum, es yog ua cas ho 99 percent yuav nrauj thiab no? Koj ho noog tau ua cas li? Cas thaum Xav los piav qhov no es koj tsis noog Xav es kuv yog Xav los ua cas li? Kuv qhia tau rau koj na. Koj cia li mus caum xwb noog xwb mas.